Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent, srid akkin ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Iswi n JSK, micro ouvert, akken teẓram, donc ass-agi llan aṭas iɛekkiren, ladɣa icudden ɣer YouTube, icudden ɣer la connexion, txuṣṣ la connexion ass-agi di Lezzayer, ladɣa tameddit-agi. Donc nettmenni kan ahat ad tɛeddi akken iwata tedwilt-agi-nni, anda aṭas leḥwayeǧ daɣen imaynuten ara d-yilin ar zdat, ad nuɣal ɣur-sen ar zdat. D acu kan, wigi d des problèmes techniques i d-yettuɣalen, axaṭer nxeddem dans un système amateur cwiya i d-nxeddem yid-wen. Donc s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi tadwilt-agi daɣen-nni, ad neqqim ayen ilaqen, d nneṣ n ssaɛa, d ssaɛa, d snat, akken twalam, akken ara d-teddim, ara qqimeɣ yid-wen dagini. Tadwilt-nneɣ tbeddu ɣef 8:30 d asawen. Tzemrem ad d-tessiwlem akka melmi tufa la présentation rapide. Tzemrem ad d-tessiwlem, wa d-tawim d acu i tebɣam ɣef terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, ad d-tawim daɣen ɣef yisallen i d-nettawi sya u sya, ama ɣef waddal en général, ama ɣef wayen yeɛnan tamdint n Tizi Uzzu, iɣeblan i d-yettilin akked daɣen wayen yessefraḥen dagini di temdint n Tizi Uzzu. Atan amezwaru kan i ara d-bduɣ imahat, d ayen yeɛnan le championnat national, donc yella-d unejmuɛ n la FAF ass n lexmis-agi, anda i d-ḥeḍren akk yimḍebbren n la FAF, la Ligue, Hacem Medouar, aselway n la Ligue ur yeḥḍir ara timlilit-agi. D anda i d-iban akkenni belli le championnat neɣ tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer ad tebdu ass n 16, 17 ɣuct i d-iteddun. Le 16 et 17 août ara yebdu le championnat, mačči ass n 7, 8, akken d-yella uqbel, i d-yeffeɣ uqbel. Donc tilɣuɣa aseggas-agi-nni neɣ la saison-agi i d-iteddun, 2019 2020, ad tebdu dagi di Lezzayer ass n 16 akked 17 ɣuct. Ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen sɣur la FAF, yiwen communiqué neɣ un point de situation i d-ssufɣen, nnan belli les enregistrements neɣ les licences n les joueurs ad d-yili, l'enregistrement des licences ad d-yili gar amezwaru d 8 ɣuct, du 1er au 8 août ara d-yili wayakini. Tewwi-d yeɛni ɣef les litiges yellan di football, aṭas n trebbuyaɛ yesɛan des litiges, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ deg le texte i d-ssufɣen di internet, la FAF, yenna-d belli la JSK terrégli kra, ladɣa tirebbuyaɛ yettwalasen idrimen ar ileɛɛaben d wayen nniḍen. Donc la JSK, elle est OK normalement. Donc d witini i d ara d-nebdu, uqbel ad d-nuɣal, akka twalam di le titre la vidéo-yagi. Donc le point ɣef le mercato, le point ɣef wayen d-yettilin dagini, tabaɛ terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel, ilemẓiyen inaddalen n tmurt n Leqbayel neɣ la JSK. Donc le mercato ar wanda yessaweḍ, menɣir rebɛa ileɛɛaben-nni i d-wwin awal, ama i Facebook, ama i déclaration d-yefka Crif Mellal, mazal ur d-iban ara ɣef tlata ileɛɛaben nniḍen, akked sin neɣ tlata ifriqiyen ara d-tawi la JSK. Armi d tameddit-agi ur d-yeffiɣ ara kra s wudem unṣib, xas qwan isallen ur ṣeḥḥan ara, bla ccek, di les pages Facebook, di les sites, wala di la presse sportive, Aṭas n wawal i d-ttawin, iruḥ flan, wa yessuli flan, wa c'est un homme d'affaires ara ixellṣen, et cetera. Meɛna ayagi ur d-yelli ara fell-as s wudem unṣib. Ihi ad d-nesmekti kan belli la JSK terrekriti-d ar tura Tufiq Ɛeddadi, yestenya, ffɣent ttṣawar, yestenya, ffɣent les vidéos, donc s wudem unṣib, Tufiq Ɛeddadi ad yelɛeb la JSK. Ayen i d-yeffɣen diɣen, yestenya lkuntra-ines diɣen d Rida Ben Sayeḥ, yestenya ula d netta ɣer la JSK. Ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen diɣen s wudem unṣib, Ɛmer Lɛurfi akked Ḥemza Banuḥ, dayen ad stenyin neɣ tteddun ad stenyin, meɛna dayen mi d-wwin awal fell-as s wudem unṣib imeqqren n la JSK, wigini ad leɛben donc d la JSK ɣer zdat. Donc, d wagi d mercato ar tura d ayagi. D acu, menɣir ayakini, yella diɣenni kra n yismawen, donc, ma tebɣam ad nuɣal akk ɣef l'actualité n la JSK, ad nittura tamezwarut, asleɣmay Franck Dumas iruḥ, iremplasi-t dima yiwen, c'est un Français, Hubert Velud, donc, ara yesni contrat-ines, donc, s lazekka, ass n letnin, di Evian, di Fransa. Donc, ad yesni, c'est l'occasion ad iwali les installations du centre d'entraînement d'Evian, dinna di Fransa, anda la JSK ad texdem un stage dinna di Fransa. Deg ismawen i d-yeffɣen diɣen i d-yellan dakini, neɣ la JSK tessufeɣ-d awal belli le préparateur physique français Rodolphe Duvernet iruḥ, d acu ad t-id-remplasin gar-aneɣ kra n wussan, ad d-fken isem n wakken ara d-iruḥen, anda ad d-iruḥ Taoumi ula d netta, neɣ c'est un Français, ad d-iruḥ ad yuɣal. D ileɛɛaben, la JSK tesɛa ileɛɛaben yettalin, d ixulaf yettalin, wikini d Racine Mebarki, donc l'arrière droit, l'avant-centre Massinissa Nezla, akked l'ailier Ahmed Zouwac, wikini ssulin-ten-id ad leɛben s wudem unṣib di l'équipe senior, neɣ l'équipe fanion, d tqamda. Donc, ad ilin di l'effectif la JSK, wikini stenyan les contrats-nsen i 4 snin di l'équipe senior, ad leɛben d la JSK. Donc, wikini ad ilin di l'équipe ara ileɛben s yisem n la JSK. D acu llant les équipes nniḍen? Donc, l'équipe espoir, anda Nazim Ɛemrani akked Karam Ḥemdad, Karam Ḥemdad, c'est un goal, neɣ un portier, akken qqaren. Donc, netta, nutni ruḥen, leɛben, llan di la JSK, donc, ruḥen ar Paradou, akked USMA, amezwaru iruḥ ar Paradou, Nazim Ɛemrani, ma d Karam Ḥemdad, iruḥ ar USMA, aseggas-nni, qqlen-d ar la JSK, u ad ilin, donc, c'est un soutien i l'équipe d'espoir. Voilà. Surfet-iyi, ala i d-yessawalen, mbeɛd ad as-nerr. Mbeɛd ad as-nerr, surfet-iyi. Donc, voilà, donc, diɣenni la JSK tewwi-d un jeune, diɣenni, i tama n Sidi Ɛic, qqaren-as Meɛtub Bahlu. Donc, netta ad yekki di l'équipe U2, neɣ wid yesɛan 21, neɣ, voilà, la catégorie des U2. Donc, Meɛtub Bahlu yesɛa 20 iseggasen di leɛmer-is, c'est un attaquant, wagi ad yuɣal c'est un avenir n la JSK. D acu i d-yeffɣen isallen nniḍen i fi, ma ad nuɣal ad d-nawi fell-as, d ayen yeɛnan la préparation n la JSK, d donc, tamezwarut, atan la JSK ad theggi un nouvel organigramme, anda aṭas n yimḍebbren, balak ad beddlen, aṭas ad beddlen ifassen, akken qqaren. Donc, il y a un nouvel organigramme en préparation, ad d-yeffeɣ uqbel 29 yunyu. U diɣen, donc, c'est l'occasion, la JSK ad tbeddel le rythme de travail-ines akken nniḍen. Donc, nekkini, la reprise ad d-tili ass n 29 yunyu, umbeɛd ad d-yili waqila un stage deg Iɛeggunen, uqbel ad rzun ileɛɛaben ad xedmen stage-nsen di Fransa, di Evian. Donc, d acu kan, donc, les matchs i tprogrammi la JSK di Fransa, i tura tprogrammi tlata les matchs, yiwen ad d-yili ass n 13 yunyu, non, 13 juillet, anda la JSK ad texdem, donc, un match amical avec FC Annecy, di Annecy, ma d ass n 16 ad telɛeb contre le FC Fréjus Saint-Raphaël di Albertville, u ad telɛeb ass n 19 contre Clermont Foot di Clermont-Ferrand. Voilà, u yezmer lḥal ad tili yiwet n temlilit contre l'AS Monaco di le stade d'Evian, ma yella yeqbel, donc, ma yella yeqbel, ma tella teqbel Monaco, ma qeblen ad tili temlilit-agi. Donc, nekkini, i d les informations essentielles i bɣiɣ ad tent-id-awiɣ ass-a. Ur d-yeffeɣ ara kac ḥaǧa nniḍen s unṣib ɣef mercato, mazal, mazal ar zdat ad tili, ma yella d kra ad d-nuɣal ɣur-s. Donc, d wikini, ma tzemrem tura, ma tebɣam ad tskemlem, ad taweḍ ɣur-wen, aql-aɣ srid deg Tizi Wezzu, anda tzemrem ad d-tekkim, ma tebɣam ad tskemlem s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88, aql-aɣ yid-wen dagi srid, voilà, llan kra n lexbarat nniḍen tineggura, ama deg yidles, ama deg wayen nniḍen, ad nuɣal ɣur-sen ɣef teɣzi n tedwilt-agi, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Voilà, ma wid d-ikecmen yid-neɣ, déjà ttwaliɣ di forum, llan wid d-ikecmen, ad iniɣ kan belli ass-agi la connexion YouTube, 10 dqayeq uqbel ad nebdu tadwilt-agi, yella ur nezmir ara ad nexdem tadwilt-agi, teḥbes, YouTube yeḥbes, yebluki, atan yeqqel-d, voilà. Yecfa-d Rebbi ṣṣut ur d-yetteffeɣ ara mliḥ, ẓriɣ armi yetteffeɣ-d kra ṣṣut ɣur-wen dinna. Neɣ waqila il y a un problème de son, je vais le régler tout de suite. Tura, ssneɣ-as cwiya, donc, surtout dqiqa, ad régler, voilà. Voilà. Normalement, tura, ad d-yeffeɣ bien. Ma yetteffeɣ-d ṣṣut xir neɣ xaṭi, am d-ixedmen Abbas Kamal. Donc, am d-yessawalen. Allô? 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 Allô, am d-yessawalen, lɛeslama. Ah, d Ɛmiruc. Lɛeslama. Ça va, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečč, ça va, waqila ṣṣut ur d-yetteffeɣ ara mliḥ deg uxxam. Ah, ouais. Nekk ṣṣut ur d-yetteffeɣ ara mliḥ deg uxxam. Ah, ouais, mais bon, ṣṣut, ur d-yetteffeɣ ara mliḥ. I tura, cwiya. Ah, bah, très bien. Amek, l'entraîneur-agi, yelha neɣ diri-t? Ah, normalement, yelha. Ah, wa déjà, ixdem l'USMA, ixdem Ṣṭif, ixdem Rebbi. Akka, wala yiwen n la vidéo. Wallah, d acu i texdem, icbeḥ ma k-yettwali nekkini, d les joueurs i ixeddmen bien, pas l'entraîneur. Akka tettwaliḍ, ha? Wallah. Ah, wallah, wallah, ṣṣeḥ, kif kif. Parce que l'entraîneur-agi-nni, kif twala nekkini, wala di YouTube, icbeḥ Rebbi, kif twala cwiya kan. Oui. Nekki d lɛeqliya, wa. Ma d lɛeqliya, ɣas ur teẓri ara amek. Enfin, tura watini, d ayen yeɛnan Crif Mellal, puisque nutni ttḍebbiren, donc nutni i ẓran d acu. Ḥaca, tecma nekkini, ḥaca, ala. Fkiɣ kan ṛṛay-iw nekkini. Voilà, bien sûr. C'est normal, c'est normal, c'est leḥsab ad tefkeḍ ṛṛay-ik. Ah, aql-aɣ di deuxième place, la Coupe d'Afrique, normalement, ilaq ad nefreḥ la Kabylie, tfehmeḍ-iyi? Parce que Aɛraben ttaṣen fell-aneɣ, ilaq ara ad ttaṣen. Contraire, ilaq ad nexdem anda d-banen Iɛraben-agi. Ilaq ad d-nesbeggen Leqbayel, meqqer. Oui, oui. Ah, d acu akka? Ah, d acu akka? Ncallah, ncallah kan, ncallah. Smeḥ-iyi, awal meqqer, gezmeɣ awal s tamment. Wallah, ma kif twala di YouTube, wagini d ajwal n JSK d aqdim. Tfehmeḍ-iyi? Umbeɛd mi d-yehder, nekkini wwiɣ-d lexbar-nni-ines ar ɣur-i, d aya, c'est tout. Parce que d iberkan, ur yexdim ara mliḥ. D les joueurs i ixedmen. Voilà, parce que widak llan ttawḍen lqima. Ṛumin akin ḥemmlen iṣurdiyen d inger. Wallah, tura asmi k-d-heddreɣ, ma d ma i tḍelmeḍ, c'est tout. Kina tura di Micli. Oui. Ya nnas. Ana smeɛt l'essentiel, ya Rebbi kan, kan yelha, d aya. Ya Rebbi, ya Rebbi, ana ttwali les joueurs-agi d-yulin, imecṭuḥen-agi, ma ad iḥemmel les joueurs-agi imecṭuḥen. Ma meḍḍuma, kif kif. Agi d-yulin, agi. Tin Kurya. Amek, les joueurs-agi, acḥal i yettsenyan tura? Mazal sin. Iberkan ad d-awin, ad d-awin ara. Normalement, ad d-awin. Ad d-awin. Acḥal ad d-awin? Tlata? Lqanun isemmeḥ-asen sin kan. Mais yezmer lḥal ad d-awin tlata. Ma tefka-yasen la dérogation la FAF. Maɛlic, maɛlic, ad tjaw widak i d-yessawlen, voilà. Voilà. Yak lehna, ayen ad imenna, kini d argaz, parce que llan kra ara ad heddren fell-as. Amri, ur ten-ǧǧiɣ ara weḥd-s. Amri, Bien sûr. Ad d argaz nekkni d Leqbayel, même Tubiki ad d-awal. Jamais neǧǧa argaz ar deffir. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tsawleḍ. Voilà. Ṣaḥit. Laman. Ṣaḥit, laman. Ttwaliɣ ṣṣut. Allô. Allô. Allô, lɛeslama. Azul, a Ɛemmi Muḥ. Azul, lɛeslama-k, anwa? D Ɛli. Ass-agi deg i sawleɣ. Lɛeslama-k. Ça va, ça va. Ça va, alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Ruḥ ini vraiment, l'émission-agi, le son était mauvais. Ur ẓriɣ ara tura ma iqeɛɛed neɣ xaṭi. Selleɣ très bien. Mais selleɣ wid yessawalen, yeqreb ciṭ ass-a. Mais kini tura kif selleɣ-ak très bien. Tura yeffeɣ bien, c'est bon. Ah, selleɣ-ak bien. Eh ben, très bien, inchallah, yetteffeɣ le son, parce que llan wid d-iketben dinna, Yidir, Kamal, ketben dinna le son, Naṣer, le son, ça va pas. Parce que j'ai essayé de régler le problème. Muqel kan, ama d Naṣer, ama d Yidir, ama d Kamal, mazal ma yedxel une mention, yeṭṭuqec. Parce que le début, c'est vrai, Yeqreb, déjà, même akken d-hedder keččini, yeqreb ciṭuḥ ṣṣut, ma akken isell, akken ifhem wayeḍ, mais isawalen d amek, cwiya kan, wagi, akka tura, cwiya, après, kini, tura selleɣ-ak bien, après, ẓriɣ ara wid d-isellen, est-ce que sellen bien, neɣ xaṭi. Ass-agi, sujet waqila, le recrutement, c'est ça. Akkit en général, waqila le son, il est mauvais. Donc, il est très mauvais. Ad t-qeɛdeɣ. Semmeḥ-iyi kan, ay Ɛli, ad t-qeɛdeɣ. Dqiqa. Normalement, akka-yi ad iqeɛɛed. Ça, c'est kini, selleɣ-ak bien, fehmeɣ bien. Kini. Selleɣ-ak. Est-ce que yetteffeɣ-d le son bien? La vidéo, kkseɣ la vidéo, parce que yeqqis la vidéo. La vidéo. Couper la vidéo. C'est difficile. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Semmeḥ-iyi kan, xedmeɣ dernier réglage, ad iyi-d-inin. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Dernier réglage pour demain. J'espère que ad d-yuqem. Voilà. Normalement, ça ne va pas. Ça ne va pas. Ur ẓriɣ ara, aywa, akkagi, akkagi, waqila ur d-yetteffeɣ ara. Akkagi, ulac akk, neɣ yetteffeɣ akkagi. Normalement, akkagi, ad yili yetteffeɣ bien. Ur ẓriɣ ara. Akken, as-nini, dernière fois, inwet-iyi-d ma yetteffeɣ bien akkagi neɣ xaṭi. Ma tzemreḍ ad iyi-d-txedmeḍ, ad iyi-d-tketbeḍ kan akka, tura, je viens de faire, xedmeɣ, j'ai activé yiwet lḥaǧa. Ça va mieux, yenna-yak ça va mieux, eh ben, on peut continuer. Et, ça va mieux. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? F le recrutement, normalement, d'après les journaux et tout ça, normalement, quatre joueurs officiels sont signés. Oui. Normalement, Larfi, Bounouh, Daɛdadi, akked uqcic, akked win d-iruḥen i Sṭif, isem-is Bǧaya. Mais c'est pas officiel, mazal. Normalement, c'est officiel, parce que walaɣ yehḍer-d deg winat, par téléphone yehḍer monsieur Ben Abderrahman, yenna-yas Bounouh, c'est officiel, yesla, yenna-yas ur nebɣi ara kan, meḥsub-ik ad t-id-nbedder ara la presse. Ah, d'accord. Wala xaṭer twalaḍ, les supporters ur bɣin ara, après, ccɣel, ẓriɣ ara akken tagi les supporters, là, franchement, i Lezzayer kan i d tajḍiṭ tagini, les supporters ur yebɣi ara, c'est pas le mariage, ça. Tebɣiḍ ara, tebɣiḍ ara, c'est un club qui décide. Le club-agi, c'est des dirigeants, c'est le président, c'est les dirigeants, après. Et puis des joueurs. Et puis des joueurs, après, c'est vrai. Après la fin de l'année, am l'année-agi, nezmer ad t-njuji, nezmer ad t-id-nkritiki, nezmer ad t-id-ncekker, nezmer ad d-nini, par exemple, la recrutement txemmem janvier, c'est un mauvais recrutement. Voilà, nezmer ad t-id-nini à la fin, mačči ass-nni ad t-id-nini, parce que tura, ajwar ad d-yas tura. Ur tezmireḍ ad tjujiḍ ajwar, ma ur d-iruḥ ara, acuɣer ur d-iruḥ ara, ilindi neɣ slindi neɣ win akin. Ur ẓriɣ ara d acu i t-iṭṭfen. Balak, parce que il faut pas ttun les joueurs, llan des joueurs, c'est les supporters, il faut pas ttun ça, llan des joueurs, c'est des étudiants. Ma tecfiḍ, Ayt Ṭaher, acuɣer i iruḥ ar Mulud d'Alger, netta d Ayt Ɛebderreḥman, parce que c'est des étudiants qqaren Lezzayer deg teswiɛt-nni. C'est pour ça ruḥen xedmen, signan un contrat avec Mulud d'Alger. À l'époque, les années 93 i merra. Donc, balak ajwar-nni, tewwi-t la famille, bac ad iruḥ ad isigni i lklub-inna, balak, yettma tzemreḍ ara ad tempêciḍ ajwar, acuɣer i iruḥ neɣ acuɣer ur d-iruḥ ara, neɣ wayla. Iruḥ-d, Allah mubarak, ur d-iruḥ ara, llan wiyiḍ, après, asma yebɣa ad d-iruḥ, deg wul, yif-it, asma yebɣa ad d-iruḥ, ad d-iruḥ, ad t-naccueillir parce que c'est un club, voilà. Faut pas neqqar kan as-neqqar, acuɣer ur d-iruḥ ara yindi, neɣ acuɣer ur d-iruḥ ara janvier-nni, puisque iruḥ-d tura, ilaq, non, ilaq, contraire, ilaq ad t-encouragin, iruḥ-d, ilaq ad t-ceǧǧɛen, bac akken ad d-yefk i JSK, parce que nekkni nettqellib les intérêts n JSK, ur nettqellib ara les intérêts n la personne. Yeɛni tura twaliḍ, wala seg lina, franchement, d taḍsa, c'est possible, ad k-ssiwleɣ. Bon, berra n JSK, wala un joueur isigna 470 melyun. Wallah. Lezzayer, championnat n Lezzayer. Wallah, anwa wagi? Awa, wina, Djabou, Mulud Lezzayer. Wallah. 470 melyun, ma en euros, 25 000 euros. I ccher, i ccher. Dagi, mbiɣer la signature de contrat-ines. Anwa i d wis tenya, anwa? Djabou, Djabou. Ih, mais anwa i d wis tenya? Lasma. Netta Mulud Lezzayer, non, l'MCA, l'MCA. Ih, Mulud, tesɛa ccarika d tameqqrant. Oui, mais nekkini d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, est-ce que tura ajwar-agi, ad tesɛiḍ leḥsab-ik acḥal ay yettaɣ i useggas, ad txedmeḍ par 12, 470 melyun-agi-ni, même ad s-d-yawi champion neɣ la Coupe d'Algérie, ad d-yettarra les soldes-ines. Lproblème ur d-yewwi walu. Meḥsub-ik, ass-nni ad d-yawi championnat, ad d-yernu la Coupe d'Algérie, ad txedmeḍ leḥsab, ad tesɛuḍ crédit. Wagi yiwen ujwar kan, oui. Franchement, bezzaf, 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 un joueur. Surtout championnat n Lezzayer. Tu vois, ça fait, Sṭif taneggarut, les compétitions africaines, ulac même pas l'équipe i d-yewwin l'Afrique. Amek ara txellṣeḍ ajwar? Ça veut dire, ajwar-agi-ni, ma t-id-taɣeḍ, txellṣeḍ annect-agi-ni. Wala dagi PSG, par exemple, tettxelliṣ les joueurs cher, tebɣa ad d-tawi la Ligue des Champions. Déjà tura, wigi ur d-newwi ara la Ligue des Champions, meɛna ten-sṭixren, ad ɛawden diɣ wiyaḍ. Yettma bɣan wid ad sen-d-yawin la Ligue des Champions, la Ligue des Champions européenne. Donc, ma d-tawiḍ un joueur txellṣeḍ s 300 millions, neɣ s 400 millions, di Lezzayer en plus, yeɛni, d acu ay k-d-yawi di Lezzayer? Même ay k-d-yawi l'Afrique, il est cher. Franchement, yernu ad twaliḍ daɣen ad txedmeḍ le bilan, par exemple, même yindi sɛan l'MCA neɣ Sṭif neɣ l'USMA neɣ aṭas les équipes sɛan des joueurs qui sɛan la valeur, par exemple, 300, 200, à partir de 250 millions. Par exemple, ad txedmeḍ l'équivalent, les joueurs n JSK, les joueurs n JSK yewwḍen deuxième par rapport à wigi. Ça veut dire la preuve, wigi ur ten-sewwin ara iṣurdiyen-agi. Yaq le salaire ad yili kan am les joueurs-agi n JSK. Yettma yaq ad xedmen les limites akk les clubs-agi-ni. Mais le problème ur zmiren ara, c'est, voilà, c'est business. Le business, akk ccɣel-agi, ttwadiyaw joueur. Llan wiyaḍ pour camoufler les supporters. Nekkini ad k-d-iniɣ sɛiɣ ḥwaǧ-agi mellal, steɛṛfeɣ fell-as. Ur yesmeḥsis ara les supporters, yesɛa lḥeqq. Nekkini d asupporter, yesɛa lḥeqq ur d-yesmeḥsis ara. Yesɛa lḥeqq. Parce que nekkini je suis un supporter. C'est vrai, ḥemmleɣ le club, bɣiɣ ad tleɛɛeb bien, ḥemmleɣ ad waliɣ abalu lɛali, les passes et tout, des beaux matchs. Mais ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ ad d-tawiḍ ajwar yeswan 400 melyun neɣ 500 melyun, d acu ay k-d-yawi? Ad ak-d-ipozi la question, kini d acu ay d-yawi? Ad k-d-yawi championnat, tesɛa 2 milliards. Safi, ajwar-agi-ni, ma tesriḍ leḥsab, iɛedda 5 milliards i useggas. Yiwen ujwar kan. Et donc, walaɣ daɣen akit la presse, walaɣ Tabti-nni, waqila ila un homme d'affaires yebɣa ad t-ixelleṣ. Ḥaǧa lɛali, ad s-nini yeɛṭi ṣṣeḥḥa, ma yewwi-t-id, c'est un très bon joueur. Anɛam. Ur ttamen ara s teqsiḍin akkin. Ah ouais. Ah, wa, keččini tenniḍ ayen d-ttawin. Asma neḥḍer-as, neḥḍer-as i leɛbad, même les dirigeants n la JSK. Llan kra iǧurnanen ttawin des entretiens avec les responsables, ur hdiren ara même pas yid-sen. Walaɣ déjà, walaɣ déjà, même Mellal yebɣa ad yattaki, ad yattaki quelques journaux en justice ɣef lecɣal-agi-nni. Yiwen ubrid, yenna-yas, ufiɣ ǧurnal, hedreɣ-d avec un journaliste, wallah ma ssneɣ-t akk ur hdireɣ yid-s awal. Ils écrivent n'importe quoi. Ur ttamen ara. Un homme d'affaires ad ixelleṣ, ça se passe pas comme ça. Ah, c'est vrai. Bon, tura, de toute façon, ma yewwi-t-id Mellal, yeɛni, ma yewwi-t-id. Parce que nwala des contacts et tout ça, et tout ça, parce qu'il y a trois joueurs, je pense qu'il y a deux joueurs. Les fiches-nni, ẓriɣ anda tent-rriɣ. Llan quelques joueurs, yenna-k Crif Mellal, c'est pas la peine ad rẓen aqerru-nsen, ad d-ruḥen ɣer la JSK. Parce que tura la JSK, avec la Champions League, akkin ara Coupe d'Afrique, elle devient intéressante. Bien sûr, ah ouais. Les joueurs, déjà, ilindi, ad ttḥellilen ad ten-id-awin, ugin même pas ad xeẓren la JSK. Bien sûr, ilindi tesɛa lqima, teqqel-d lqima-ines, bien sûr. Mais ur d-uɣalen ara f wudem n JSK. Bien sûr, uɣalen-d, ad yeffeɣ berra. Eh oui. Parce que axaṭer ma yelɛeb la Coupe d'Afrique, après ad yesɛu allen. Dagi di l'Europe tabaɛen akk la Coupe d'Afrique, tabaɛen les joueurs, et après yezmer, yesɛa les chances, beaucoup de chances ad yeffeɣ ma yelɛeb dinna. Donc, voilà, j'espère ad d-yawi des joueurs de qualité. Ilaq ara ur tfehmit, voilà, akken widak i d, am widak i d-yettawi akka iɛeddan, mačči widak ixedmen les sondages, neɣ win akinin yettwaxelleṣ ara ccher-agi, ur leɛbeɣ ara, neɣ widak irefden iḍarren-nsen, qqaren dinna. Tma joueur, am i ileɛben akk aseggas-agi, wid ad d-ifken i la JSK, wid ad ɣ-d-yawin lḥaǧa lɛali. Après dinna, anda yebɣu yili iruḥ-d, parce que twala kra qqaren-ak ilaq ara dihin, ilaq d aqbayli, ilaq. Non, i zik la JSK tettawi-d un peu partout. I zik, i zik. Même asmi tella Jumbo Jet, llan wid yettruḥun i Nnad, llan wid yettruḥun i Wehran, llan wid yettruḥun anda nniḍen. Après, voilà, il faut pas meḥsub sekcem leḥwayeǧ-agi, parce que on est tous des Algériens. Anda i yebɣu iruḥ-d, pourvu ad yessebzeg atriku-ines akken qqaren, ad yelɛeb f les couleurs n JSK, c'est après ḥaǧa nniḍen, ur nettqellib ara anda i d-iruḥ. Wala daɣen yiwen ujwar iruḥ-d, isem-is Maɛtub waqila. Maɛtub iruḥ-d waqila i Bǧaya neɣ anda akken. Yella Sidi Ɛic, umbeɛd yelɛeb, amek i s-qqaren, Bǧaya, la Bǧaya. Umbeɛd yelɛeb d Lmub, umbeɛd tura iruḥ-d la JSK, wwin-t-id la JSK. Ah, c'est un jeune akken espoir waqila. Ah, lḥaǧa lɛali, voilà, ilaq ad ttawin akka, ad uɣalen am zik. Ad ttruḥun ciṭuḥ, ad ttruḥun akk lǧiha n Bgayet, Lbwira, Sṭif, Lburǧ, Tizi Wezzu. Ad ttawin imecṭaḥ akka, ad sen-tkemmel la formation, après, voilà, sya ar zdat, ur neḥwaǧ ara kan nettqellib les joueurs, nettqellib avant-centre, nettqellib un milieu, neɣ un défenseur. Ccɣel ad tedyiḍ kan ar ukufi ad ddmeɣ, am zik. Mi tedyiḍ ar ukufi ad ddmeɣ. Ulac, ad tedyiḍ ara. Et voilà, inchallah, inchallah. Waqila trois Africains, normalement, c'est officiel, waqila. Je sais pas, d'après la presse, tout ça. D'après Mellal, normalement, il y a trois Africains. Mais ur ẓriɣ ara est-ce que c'est un droit, trois Africains, neɣ, Non, yenna-yak ad neṭleb i la FAF bac ad sen-tefk une dérogation. Ah. Voilà. Eh, normalement, pourquoi pas. Ad twaliḍ déjà les pays-nni, lǧiran-nneɣ kan, Maroc neɣ Tunes, tafeḍ les clubs-nsen, taneggarut tesɛa xemsa, setta les étrangers daxel. Pourquoi pas, parce que, voilà, bien sûr. Atan, par exemple, JSK tettqellib un défenseur, acḥal ay ur d-tufi ara. Ur d-yufi ara défenseur, un avant-centre ulac. Ulac i Lezzayer les avant-centres, franchement ulac. Nekkini tebɛeɣ championnat ilindi, a Rebbi ad d-tekkseḍ waḥed deux, trois avant-centres de qualité, hein, des vrais avant-centres. Le reste, c'est pas des avant-centres, c'est des ailiers, après, c'est des avant-centres. Am akken xedmen ilindi JSK, c'est pas des avant-centres. Widak akk yettlɛaben, à part Belɣerbi-nni, c'est un attaquant, oui. Mais les autres, c'est pas des avant-centres. Am Ḥemrun, neɣ am, winna, Liberia, aberkan-nni, deuxième-nni, c'est pas un avant-centre, winna. Il avait derrière avant-centre. Donc, c'est mieux ma d-awin l'étranger, ad d-awin tlata, rebɛa, surtout pour les équipes normalement, ay lɛaben l'Afrique, ilaq ad sen-fken, Yeɛni, c'est ça la réglementation. La réglementation, tesɛa droit à deux joueurs. Tura, oui, mais la dérogation d lɛali, ma ulac, il faut faire avec, c'est tout. Oui, bien sûr, bon, tura, bien sûr, lqanun d lqanun. Sibek, nenna-d awufan, awufan, tsemma neqqar-d awufan. Tsemma c'est pas obligé. Neqqar-d awufan, sibek, ad qebyen tlata au moins, tlata c'est bon. Tlata, chacun club, surtout, tin ay lɛaben l'Afrique, au moins. Au moins, tin ay lɛaben l'Afrique. Tanemmirt-ik a Ɛli. Tanemmirt, tanemmirt, sslam-iw d ameqqran akk dinna tmurt n Leqbayel. Bon courage, ṣaḥit ɣef lxedma-agi txeddmeḍ. Kan a Rebbi, ṣaḥit. Qala xir. Asawaḍ-nwen, bɣan ad d-nsiwel, voilà, azul, azul, lɛeslama. Azul. Aniwa? Allô? Azul fell-ak. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Dagi, Muḥend si Paris. Muḥend si Paris. Lɛeslama-k a Muḥend. Anɛam. Azul fell-ak a Mass Muḥend. Keččini, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Smeḥ-iyi kan dqiqa, ad rectifier cwiṭ deg unadi Top Chat akini, axaṭer nniɣ-as deg Bǧaya, yenna-d ilaq ad d-tiniḍ Bgayet, Bgayet telha, d ṛṛuḥ n Leqbayel, ad s-iniɣ kan effectivement, j'aurais dû ad d-iniɣ Bgayet, neɣ d Leqbayel, Bgayet i s-qqaren, mačči Bǧaya, la JM Bǧaya, mais akka i s-qqaren s unat, Exactement. Qqaren-as Leqbayel, qqaren-as Bgayet telha. Qqaren-as Bgayet. Mais d winna, la transcription-ines officielle. JSM, JSM Bgaya. Ur s-qqaren ara JSM Bgayet. Voilà. Voilà. Donc, voilà, d yiwen i m'a interpellé, xamas Dali wa 0872. Voilà, tanemmirt-ik quand même, maɛlic, Bgayet. Ana s Leqbayel akk, nemsewwa gar-aneɣ, yeshel. Voilà, yefhem, yefhem. Xas nenna-d, voilà, xas nenna-d Bgaya, lmeɛna-s Bgayet, nekkni direct. Voilà, nekkni nemsefham. Voilà. Ça va, tgerrzem akk kunwi dinna? Voilà, ça va, i keččini, ça va. Ansa akken i d-tessawaleḍ? Ça va. Aql-aɣ si Paris. Anɛam. D arrac n tmurt, d supporters n JSK. Ala, ɛeslama-k. Allah yesselmek. Alors, wayeɣ la page-agi i txemmem akkagi-na, d lḥaǧa lɛali, tɛedda, ntabaɛ-itt, nettwali-tt. C'est pour ça, ass-agi, nnas ula ar d as-nexdem yiwen usawaḍ dinna ar tmurt. Ala, ɛeslama-k, bien sûr, c'est avec plaisir. Nekkini, tellement ttwaliɣ kul ass akkagi, ttwaliɣ kul les critiques akk i d-xeddmen. Ouais. Alors, j'étais curieux, j'étais vraiment, bɣiɣ ad d-siwleɣ, la chaîne-agi d-xedmen akkagi. Ouais. Mačči, ad wen-d-iniɣ kan, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-txedmem la page-agi. Mais tella lḥaǧa kan, yeɛni, tuqam ciṭuḥ, mi ara d-inin wid i d-yettkritikyen akk ɣef la JSK, wid i d-yekkaten ɣef JSK, wid iḥemmlen JSK. Alors, nekkni, normalement, JSK-agi, Leqbayel akk. I merra, anda ma llan, anda yella Uqbayli, n JSK. Absolument. Non, il y a plus que ça. Il y a plus que ça, Mohamed. Nekkni, on se rend pas compte belli yella Lmerruk, i Tunes, d Gunat, akken nekkni, akken anda ma yella Umaziɣ, l'Afrique du Nord, anda yella Umaziɣ, kunna. Non, plus de ça. C'est-à-dire, nekkni, il y a beaucoup de gens, dakini, i tmurt n Leqbayel, aṭas n leɛbad ḥemmlen, tabaɛen le FC Barcelone. llan wid iḥemmlen la Juventus, llan wid iḥemmlen Manchester. C'est le ballon, c'est le ballon international. Voilà. Kul yiwen acu i t-yeɛǧaben, kul yiwen acu style iḥemmel. Voilà. Dinna c'est normal, dinna aql-aɣ le haut niveau. A Muḥend, a Muḥend, bɣiɣ ad d-iniɣ, ula d nekkni la JSK, llan wid yettabaɛen championnat algérien, ḥemmlen la JSK. Akken nḥemmel nekkni Manchester, déjà tettwaliḍ kan les joueurs n JSK ṣubben ɣer lestad, d iwraɣen akk, d imelḥanen akk, d imaziɣen, iɛummak. Enfin, voilà. Ama ad teččeḍ terwiḍ ma twaliḍ ṣubben-d akken ɣer lestad, ad tɛeggiḍ anwa wigi d imaziɣen. Oui, oui. Alors, tebɣa kan d lḥaǧa par rapport ar Crif Mellal, président n JSK, aselway-agi n JSK. Oui. Iruḥ-d ar JSK, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, iruḥ-d s wudem n lɛali, atan yewwi-d ayen n lɛali i JSK, yefka-d afud igerrzen i JSK, yerra-as-d lhiba n JSK n zik. Oui, oui. Franchement, akken ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad s-iniɣ kemmel toujours akkagi deg ubrid-agi d-tewwiḍ, abrid n ṣṣeḥ, abrid tidet. Oui. Walaɣ diɣ ixdem kra akken leḥwayeǧ irkelli, ɣef la corruption n tmurt, ɣef ubalun. Oui. Walaɣ netta yeffeɣ-d d argaz, yenna-as nekkini ad leɛbeɣ abalun. Tixidas-agi akk yellan deg ubalun n tmurt, xaṭi, xaṭi. Absolument. Nekkni abalun azedgan. Oui, d awal lɛali. Abalun azedgan. Alors, netta tura ass-agi mi t-ttwaliɣ actif ixeddem ɣef JSK, yečča-yi-d wul-iw nekkini. Kma d abiya iɣaci akk ad t-ɛiwnen. Parce que d ayen lɛali i d-yefka i JSK. Xas yella wanda ma yeɣleḍ balak, mais mačči s lebɣi-s. D lɛebd i d-iruḥ, ḥaca lɛebd ur nxeddem ara, ur nɣelleḍ ara. Win ixeddmen akk iɣelleḍ. Absolument. Awal lɛali. Akka, alors tura Crif Mellal-agi, nekkni, ma d lɣaci akk, ad s-fken kan afud lɛali, ad s-inin yak nɛiwen, ad t-nɛiwen s kullec, wayen umi nezmer, kullec acu umi nezmer, bac ad ixdem ayen lɛali i JSK. Wa s wawal, wa s isurdiyen, wa s iruḥ ad isupporti, wa kul yiwen s wacu i yezmer ad iɛawen, wa yiwen am keččini d-ixdem la page-agi, ad tɛiwneḍ yis. Absolument, d awal lɛali. Hataya. Absolument. Alors, wa yettkritikin deg ussan-agi iɛeddan ɣef winat, ɣef l'entraîneur, yeqqar ad iruḥ, iruḥ, akka. Alors que nekkni, normalement, ur nettaweḍ ara lecɣal am wigi n lɛibad nekkni, ad nsawal kan ɣef wayen lɛali i JSK. Crif Mellal netta d staff technique-ines, ḥṣan acu xeddmen, la direction de JSK, ad teḥṣa d acu la txeddem. Ruḥen-d ad xedmen, ala ttazzalen iḍ kamel, ass kamel ɣef JSK. Awal lɛali. Alors, nekkni ma d-abina, ad s-nini i lɣaci, ad ruḥen ar JSK-agi, win yebɣan ad tt-iɛawen, ad iruḥ ad tt-iɛawen. Win yebɣan ad s-iwala JSK, ad iruḥ ad iɛawen. Win yebɣan ad iruḥ ad iɛawen Crif Mellal, ad t-iɛawen. Nekkni Crif Mellal aql-aɣ yid-s jusqu'au bout. Wasmi d-yewweḍ, ad s-d-yerr lhiba JSK. Tuɣal nekkni Tizi Uzzu, mi ara d-tiniḍ JSK, ad terfed aqerruy. Oui, oui. D awal lɛali. Yerra-yaɣ-d lhiba n JSK, Crif Mellal. Ad t-iḥrez Rebbi, ad t-yeǧǧ Rebbi di tmurt, i Leqbayel merra, ad ig Rebbi ad ilin xilla yergazen am netta, neɣ wid ara t-iɛiwnen. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Muḥend. Nekkni ma d-abina toujours akkagi, argaz lɛali, u la page-agi-inek, ilaq awfan Rebbi ad tɛawen Crif. Ad tɛawen aselway-agi n JSK i d-yettakin ayen lɛali. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Keččini diɣen sɣur keččini, ẓriɣ keččini vous êtes un homme libre, aql-ak lɣaci akk ilaq ad k-d-siwlen, ad sen-tripondiḍ akk, ad d-fken akk ayen umi ttxemmimen, ayen ttwalin, c'est normal. Oui. Alors, akken i k-d-nniɣ nekkini, madame, yalla, c'est une page n JSK. JSK, afud lɛali i JSK. Xaṭi a Muḥend, xaṭi, xaṭi. Tagi c'est une page, tagi lxedma d leqdic indépendant. Je suis un journaliste indépendant. Bɣiɣ ad qqimeɣ indépendant. Ad xedmeɣ indépendant. Hada ma kan. D acu, d acu? Nekkni tura ma d-nini JSK-agi, mačči d la politique. Eh non, indépendant, neɣ d aparti, neɣ d, nekkni JSK-agi, kra n win i d-ixedmen une page i JSK, ufan Rebbi ad yexdem ayen lɛali i JSK. Non, tura nekkni l'émission akini xeddmeɣ-tt à titre indépendant, je suis un journaliste, xeddmeɣ aṭas n leqdicat nniḍen i xeddmeɣ, mais en plus xeddmeɣ l'émission akini anda une grande partie est consacrée pour la JSK. Mais en même temps, il y a d'autres, l'actualité de la ville Tizi Ouzou, il y a l'actualité artistique, tabaɛeɣ-tt, u tiswiɛin, u d tasertit, nettawi-d akkagi des annonces, ma d kac ḥaǧa neɣ akka, voilà, c'est tout. Donc, il reste dans le moule. Nekkini awal-iw, d acu ad ak-d-iniɣ, awal aneggaru. Ad wen-d-iniɣ, nekkni aql-aɣ toujours kul d Imaziɣen, aql-aɣ akk d acu yellan. Ur aɣ-d-yerra lhiba i la JSK, ṣafi truḥ 10 snin ayagi qrib tettu. Dayen truḥ liqa deg unnar ubalun, deg unnar n sport. Ass-agi yerra-yaɣ-d lhiba n JSK, yerra-yaɣ-d udem i JSK. Crif Mellal ad yeqqim toujours d aselway n JSK, aql-aɣ yid-s jusqu'au bout. Anda ma nella, anda ma nella ad t-nɛiwen, aql-aɣ yid-s à fond. Wa ad s-yefk Rebbi lǧehd n ṣṣeḥḥa s wis ara yexdem, ad ikemmel akka. Inchallah. Inchallah. Tanemmirt-ik, llan wid d-yessawalen, on a quelqu'un en ligne déjà. Tanemmirt-ik a Muḥend. Tanemmirt-ik, aql-aɣ Muḥend si Paris, ah? Ah, bah, très bien. Muḥend si Paris. Ah, très bien. Ah, merci. Anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Allô? Lɛeslama. Lɛeslama, kan iwa? Smaɛil deg Uẓeffun. Smaɛil deg Uẓeffun, lɛeslama-k a Smaɛil. Wac rak, ça va? Wallah, ça va, i kečči, ça va? Labas, lḥemdullah, ya Rebbi. Lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Smaɛil? Je suis ancien dirigeant, l'équipe, على كل حال déjà. Oui. Bah, kan ad d-iniɣ, JSK, il a très bien commencé, il y a des points positifs, il y a des points, voilà, qui commencent à, il y a des points شوية négatifs, hein. Ah oui. Allah, ara k-d-iniɣ, k-d-iniɣ la vérité, ccɣel, des fois, ilaq ara bnadem ad yesprisi leḥwayeǧ n objectif. Yewwi-d un projet lɛali bien, ad yettili tarjet, tarjet. Oui, oui. Tarjet, yebɣa ad yili ɣef ubalkun. Non, mais, mais. Xaṭer, xaṭer. Tura yiwen, kul yiwen la conception-ines, amek yettwali tilufa. Naɛam. Kul yiwen amek yettwali tilufa. Akka, ɛla kulli ḥal, lmeɛna n leḥwayeǧ, akka d la vérité, la seule perte, aseggas-agi, mi commencé, la seule perte ay iɣaḍen nekkini, parce que ḥṣiɣ belli c'est un grand monsieur, c'est le préparateur physique. Oui. Akka tcekkla, nekkini ḥṣiɣ à peu près, il a fait un très, très bon travail, la JSK. Absolument. Préparateur physique, préparateur physique. Oui, oui. Yexdem, remarque la saison kamel aseggas-agi, ça fait longtemps que teẓra la JSK, aucun joueur blessé. Absolument. Trak yeɛni, les muscles, nehder ɣef tiyitiwin, nehder ɣef tma sur le plan scientifique, la JSK aseggas-agi, c'est sa meilleure année sur le plan de préparation. Absolument. Ah oui, ma k-d-nniɣ, c'est quelqu'un qui maîtrise très, très bien son sujet, le préparateur physique, qrib attaqué. Nekk la k-d-nniɣ, c'est une perte pour la JSK, k-d-nniɣ la vérité, c'est une très grande perte pour la JSK. Après, je parle beaucoup plus sur le préparateur physique. Imi atan ad d-yawi wayeḍ, c'est un Français diɣenni. Mais ẓriɣ k-d-nniɣ, k-d-nniɣ, le travail-agi, kul lebɣi, kul équipe, parce que yeḥṣa d acu yellan déjà, yeḥṣa yessen les joueurs, yeḥṣa acu la forme yellan, acu le truc, acu zemren, acu zemren ara. Tura ilaq ad d-yeḥḍer wayeḍ ajdid, même si ad d-tafeḍ yelha neɣ acu. Ilaq ad iɛawed kullec s wadda. Absolument. Tafeḍ-iyi-d amay. Wallah. Kuni nettmenni ayen yelhan. Inchallah, voilà. Atan d aya kan, kuni nettmenni ayen yelhan. Inchallah, ad tt-yesbeɣ Rebbi tafat u xlaṣ. Ma par rapport, kra k-d la vérité, ma d nouvel entraîneur-agi i d-yewwi akkagi, kra k-d la vérité. Un entraîneur ay yeqqimen 3 ans en chômage, un point d'interrogation. I balak yessuli la barre-ines bezzaf. Allô? Anwa i d-yessawalen, rajid kan ad d-uɣaleɣ ɣur-k dqiqa kan, Smaɛil. Allô? Yerbeḥ. Ikupi, ikupi. Kemmel awal-ik, ihi. Kemmel awal-ik. Kra akken kini, un entraîneur ay yeqqimen 3 ans sans travail, il y a toujours un point d'interrogation. Ça dépend. Balak ɣlay, hein. Balak cher, c'est pour ça. Je parle pas du Dioma, je parle du nouveau entraîneur. Eh, nouvel entraîneur. Balak, il ne voulait pas accepter n'importe quelle équipe. Kini ḥṣiɣ acu wala acu remarqué. Wala ulac anda yexdem, anda yexdem, i dépassé ara une année. Ah oui. Ah oui, ma tmarkiḍ, ma twaliḍ palmarès, ma yexdem une saison, anda qeɛd yexdem une saison. Ah oui. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Akken i k-d-yenna la vérité, nekkini ukan zeɛma, akken jamaïque, ukan yeɛni frontement, ukan msefhamen qqimen. Alors, le préparateur physique, on parle pas. Enfin, je suis pas bien placé bac ad k-d-iniɣ kečč, mais akken i ttwaliɣ leḥwayeǧ, je suis dirigeant, ḥṣiɣ comment que ça se passe. Mais tura dayen, tura, a Smaɛil. Akka, tura dayen, mais akken ad k-d-iniɣ ḥaǧa, mais akken win i iɣaḍen beaucoup plus, win i iɣaḍen par rapport à la JSK, hein. C'est le préparateur physique. Akken d-iniɣ, c'est une grande perte. Wallah, c'est une très grande perte. Inchallah, ad d-afen xir, neɣ au moins xas am netta. Inchallah, inchallah. J'espère, ttmenniɣ ayen yelhan. Inchallah, aseggas-agi ad xedmen lḥaǧa ama xir. Inchallah. Mais ilaq ad issinen ad corrigen. Wa d-rnuɣ un point nniḍen diɣen. Monsieur Mellal, ilaq ad isenqes cwiya di déclaration, voilà. Parce que c'est vrai, yesɛa lmeyya, nekk lḥeqq, je suis le premier qui soutient au départ, asmi d-yewwi baba télévision, asmi d-yewwi Salim Mezwar, asmi d-yewwi Walid Mezwar, Fatima Kouk, j'étais content, ar ul-iw iruḥ ar ɣur-s, ar Mellal. Mais ilaq ad yettkuriji iman-is. Parce que ma txedmeḍ des erreurs, on se corrige par les erreurs, ma txedmeḍ des erreurs, ilaq ad teqqimeḍ kan tettsuɣeḍ les erreurs iɛeddan. Il faut savoir marcher diɣen. Parce que des fois, Tanemmirt-ik a Smaɛil. Aywa, ǧawen. Salam, aseggas yelhan, inchallah. Inchallah, ama xir, inchallah. Inchallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aywa, ala xir. Aywa, plaisir. Slama. Nettkemmil, wid yeslan ad d-siwlen, on est occupé, chacun son tour, c'est normal. Tzemrem ad d-ternum ciṭuḥ, ad nernu cwiya kan, axaṭer ur ken-nettɛeṭṭil ara aṭas, nesɛa aṭas les problèmes techniques. Donc, on est obligé d'écouter un peu l'émission à Sakina. Avant ad d-tsiwlem, balak on va prendre aneggaru kan. Voilà. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tsiwlem, aql-aɣ dagi srid seg Tizi Uzzu, srid l'émission-nneɣ, l'émission-nwen. Donc, voilà, nettkemmil. Balak kan ad nɛeddi ɣer kra n yisallen sya u sya. Kra i tebɣa ad d-awiɣ ɣer Sakini. Quelques informations. Ad d-smektiɣ kan belli il y a un hommage i Meɛtub Lwennas ass n 24 yunyu-agi ɣef 7 deg yiḍ di l'espace scolaire n Bgayet. D yiwen, donc, c'est un concert ara d-yeḍrun anda ad yili Uleḥlu, Ɛli Ideflawen, Malika Dumran, Ɛli Ɛemran, d wiyaḍ nniḍen. D tajmilt ara rren i Meɛtub Lwennas. Donc, timlilit-agi neɣ asmekti-agi neɣ l'hommage-agi neɣ tajmilt-agi ad tt-id-theggi tmeṭṭut n Meɛtub Lwennas, Faṭma, akk l'association Meɛtub Lwennas, Mémoire et Transmission, akken i s-qqaren. Donc, ad d-yili di Bgayet, ass n 24 yunyu-agi zdat-neɣ. Ad d-rnuɣ kan asali nniḍen, s azekka, dagi di Tamda, ad d-yili une table ronde sur les libertés démocratiques et les détenus politiques. Allô, allô. Allô, lxir fell-awen. Lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Farida, di Larebɛa n At Yiraten. Farida, di Larebɛa n At Yiraten, lɛeslama, Farida. Ça va, ur ken-yuɣ wara? Ça va, lḥemdullah, i kenwi, ça va dinna? Ça va, lḥemdullah, lḥemdullah. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ ɣef Crif Mellal, est-ce que, xaṭer iɛedda waqila deg winna. Est-ce que yella wejdid fell-as, neɣ? Mazal ur d-yeffiɣ wara. Ur d-yeffiɣ wara. Ad d-ilibéré, umbeɛd, balak, Neɣ d win ugiḍ, wallah, weḥceɣ-t, nekkini, sincèrement, weḥceɣ-t. Pour le moment, ur d-yeffiɣ wara. Ulac d acu i d-yeffɣen. Ass-akini akka tura, akka tura. Xaṭer, apparemment, atan winat-nni, le dirigeant-nni n CSC, d ayen yenna-d ṣṣeḥ. Normalement, c'est clair. Bien sûr. Tura ma yella taluft ad truḥ kan en justice, c'est tout, hein. Parce que win yenna-d, win yenna-d, ma l'affaire ad truḥ en justice, c'est tout. Le reste, il n'y a rien. Ncallah ur s-xeddmen acemma akka d ayagi. Ncallah ur s-xeddmen walu, xaṭer. Ncallah, ncallah d ayagi nessaram, axaṭer atan yexdem ayen yelhan i JSK. Parce que mulac, c'est risqué, hein. Tura, Akka, nekkni d Leqbayel, nekkni d JSK, ḥada tettuḍ. Voilà. Ouais. Nekkni d JSK, ad ɛerḍen amek a xedmen, a xerẓen. Ncallah, ncallah, ncallah. Voilà. Ouais. En espérant bien. Voilà. Ncallah. D ayagi kan bɣiɣ ad k-d-siwleɣ, ɣileɣ yella wacu yellan d ajdid. Ṣaḥḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Belqasem. Merci, merci. Ɛla xir. Merci. Nettkemmil, ma ciṭuḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Nniɣ-awen ad d-tili table ronde di Tamda, di tesdawit Mulud Mɛemmri, donc di Tamda, di campus n Tamda, ass n letnin akkin 17 yulyu, ɣef 10 d uzgen, voilà, ad d-tili di kidis Madame Zuhra Darid Biṭaṭ, Maître Ṣaleḥ Tebbouz, Maître Nurdin Ben Assad, Monsieur Remḍan Taɛzibt, akked Maître Ɛli Ibrahimi. Donc, ad d-tili, akka wen-nniɣ, au niveau de l'auditorium de Tamda, win, ladɣa les étudiants, iselmaden, ma bɣan ad rzun, ad ḥeḍren ayagi. Ad smektiɣ kan diɣen, la page-nni la plus, l'une des pages les plus populaires yettabaɛen la JSK teḥbes, ula d Nɛǧur Tedderwa JSK. Aṭas i tt-yettabaɛen, 158 160 n yemdanen i tt-yettabaɛen. Teḥbes, nconfirme-d, nwala ṣṣbeḥ-agi mi teɣleq complètement. Ncallah ad d-tuɣal, balak désactivé-tt temporairement. Ncallah ad d-tuɣal, d acu ilaq ad tefk isallen iṣeḥḥan u xlaṣ. Voilà, tezmer ad tili d lfayda i la JSK. Donc, voilà, nnas ad d-nini. Ad d-nini kan l'équipe nationale, on dit Delort, atan yewweḍ-d ad yekki l'équipe nationale. Nnan-ak yelɛeb di Montpellier, yettawi-d aṭas n les buts. Imahat ad d-yefk afud igerrzen i terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, akken teẓram, i yellan akkagi tettprépari di Doha. Ṣṣwara-agi-nni d tikli i d-yellan iḍelli dagi di temdint n Tizi Uzzu, aṭas n lɣaci, d luluf n lɣaci i d-yerzan, ḥeḍren-d di tikli-agi. Tigi c'est des petites annonces, mais ad d-nuɣal azekka ɣur-sent, ad d-nawi fell-asent. Voilà, uqbel kan ad nruḥ diɣen, qbel ad nfak tadwilt-agi-nni. Allô? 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 Allô, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Allô? Allô? Oui, mselxir. Mselxir, anwa i d-yessawalen? Ça va, labas, bxir. Ça va, lḥemdullah, aniwa keččini? Meqqran, Meqqran si Wehran. Meqqran si Wehran, lɛeslama-k a Meqqran, ça va? Yerḥem waldik, ça va, i kunwi labas? Wellah, ça va, lḥemdullah. Amek? Aql-aɣ ussan-agi nelha deg lḥaraka-agi, ur d-nelha ara deg lfutbal, akk. Wellah. Maɛlic, maɛlic. Le championnat ad yebdu le 17, le 16, le 16 août. Voilà. Mazal cwiya. Mazal, mazal, ɛla kulli ḥal. Voilà. Acu akka, kra d-wwin Bujdid JSK neɣ mazal? Wellah, ulac, mazal, mazal, il n'y a rien d'officiel. Nekkni nehder kan l'officiel. Voilà. L'officiel, safi la ḥaca, ɛedda dinnig, win i d-wwin ussan-agi si Bǧayet, d aya. Voilà, wid-agi d l'officiel, donc, yella Ɛeddadi, yella, llan rebɛa yid-sen, ma ten-id-iniɣ l'émission. Donc, kan i yellan officiellement, ils sont engagés avec la JSK. Voilà. Les Africains ur ɛad leḥqen. Wiyaḍ, ça viendra. Mazal, mazal, mazal. Mazal. Donc, yella yella Ben Sayeḥ, c'est le dernier i d-yewwḍen i Stenya. Yella Ɛeddadi, Tewfiq Ɛeddadi. Yella, llan tlata warrac, yeɛni tlata ilemẓiyen leɛben match, ssulin-ten-id, donc, Racine Mebarki, Massinissa Nezla, akked Ḥmed Ẓawac. Donc, wikini i d-yulin en catégorie senior. Voilà. Ben Xlifa-nni mazal iban ara. Anwa? Ben Xlifa. Ben Xlifa mazal ur d-iban ara mliḥ. La, mazal. Ussan akka akk ara terregli, akka kra n wussan, ad d-iban kullec. Win ilaq ad yewwet lǧehd, netta tigardi, lɛali winna. C'est des négociations, c'est ça, hein. Des négociations, il faut aller doucement. Awas, awas ḥewsen amek as leɛben lɛeba werbaɛ-nni, ɛla bak cwiya Zetchi-nni. Ad d-iban amek. Tura ur nezmir ad nehder ɣef temsalt-agi tant qu'on n'a pas quelque chose d'officiel. Bien sûr, ilaq lɛebd ad yehder ḥaca l'officiel. Voilà, nettkellix ara. Nezmer tura ad k-id-iniɣ flan akka, ad hedreɣ ad uqmeɣ, mbeɛd, question de crédibilité, il faut, ilaq ad d-nini, Les supporters netqelliq, dayma kan ttḥewwisen ad ẓren ajdid, ttwali. Mazal, il y a des impondérables, llant leḥwayeǧ i d-iḍerrun. Akka ma dɣa iḍelli, yewweḍ leɛfu-nni yettili i Kamal Marait, le cousin-ines, d ɛemmi-s, yewweḍ leɛfu, Rebbi, justement, yenna-yas ad d-nawi awal fell-as. La JSK txedm-as ttɛezziya, donc, ssaliɣ la photo Instagram. Donc, Sidi Mbarek, i s-qqaren, ad t-yerḥem Rebbi. Hḍer, tettkupi. Tettkupi, ha? Tettkupi la communication, neɣ amek? Allô? Tettkupi, tettruḥ ad tuɣal, arma d réseau neɣ d internet i iteqqlen. Nniɣ-ak, l'ancien joueur daɣen. Burj Mnay. D ɛemmi-s, d ɛemmi-s le coordinateur de la JSK, Kamal Marait. Donc, bla ccek, imḍebbren n la JSK ruḥen ad ḥeḍren tamḍelt-ines ass-agi, d ayagi, voilà. Yerḥem Rebbi, qqaren-as Papa Ḥsen, i s-ssawalen. Leɛfu Rebbi, ma s-agi yemmut, ma s-, Semmeḥ-iyi kan, ad fakeɣ, mi d-yejbed akka, akka, akka. Donc, nniɣ-ak, tɛezza la JSK, bla ccek. Ḥeḍren-d tamḍelt-ines imḍebbren n la JSK di taddart n Tala Xlil, di tmeqbert n taddart n Tala Xlil, di Bni Dwala, neɣ At Dwala. Voilà. Donc, d wikini, d lecɣal i d-iɣellin ɣef yimḍebbren, c'est pour ça, il y a des retards, avec, voilà. Ma awal-ik ameqqran tura, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Neɣ akka fell-as yeɛfu Rebbi meskin, waki yemmuten akka, ad t-yerḥem Rebbi, yeṣber Rebbi imawlan, ncallah. Ncallah. Neɣ akka yemmut yiwen n ancien joueur dɣa n Burj Mnayel. Ah oui. Aniwa? Aniwa? Wallah, ttuɣ isem-nnes, ɣriɣ-t deg Lheddaf n TV, i t-id-sersen. Wallah, ttuɣ isem-is. Nnan-d belli yella yehlek cwiya, atan yemmut meskin, ad t-yerḥem Rebbi. Ncallah. Nekkni, ncallah, ad nettmenni lḥeqq ad d-iban. Xaṭer la ligue, lmatch-nni n Qsenṭina, leɛben ɣef uqerru n JSK, yerna ttḥewwisen ad, ilaq lukan i d-yusan, lukan am ddura ad d-mmuten lqanun, ad xellṣen mellal, ad s-fken la prime, parce que ɣer yedinunsa-d ṣṣwaleḥ-nni. Semmeḥ-iyi kan a Meqqran, yella win d-issawalen s uḍalin nniḍen. Ad s-iniɣ ad yerju neɣ ad d-iɛiwed. Allô? Azul fell-ak. Azul, lɛeslama-k. Muqel kan, on est en communication, ṣber neɣ ɛiwed-d, siwel-d. Voilà. Allô? Nniɣ-ak ṣber akkagi, en ligne neɣ ɛiwed-d, axaṭer on est en communication. Akka cwiya ɛiwdeɣ. Voilà, ɛiwed-d axir. Voilà, tanemmirt. Voilà. Kemmel awal-ik ameqqran. Nniɣ-ak ncallah ad d-iban lḥeqq. Ncallah. Lxaṭer atin winna-tni ttbanen akk d mufsidin, atin ḥemmren, atin ɛla balek sirkilan fell-as ar uxxam n la police, ur t-ufin ara, atin recherche waqt teḥkem fell-as. L'émission-agi thedder ɣef lfutbol, ayen ur keččem ara. Akken akka tmurt deg lfutbol, deg ssiyasa, kulci, ad twaliḍ les ministres akk deg lḥebs. Tiḍ même lfutbol akkenni. Bien sûr, ça viendra. Kul yiwen d tul-ines, win ixedmen kra. Ncallah ad iftḥen. Voilà. Ncallah ad d-iban lḥeqq. Ncallah, ncallah ameqqran. Imala, akken lǧi, imala, alḥemdulillah, mi ttiliḍ bxir. Tanemmirt-ik ameqqran mi d-tessawleḍ, ttsellimeɣ ɣef Leqbayel n Wehran. Ad k-iɛelli Rebbi, ad idum Rebbi, ncallah, tadwilt-agi, ncallah. Merci beaucoup. Ṣaḥit, bqaw ɛla xir. Slama. Donc, akkagi, necba-d Rebbi, newweḍ ar taggara n tedwilt-nneɣ, win yakan, nǧeɣ lehna, ma s-ɛiwed bab isawlen gar yikni, ma iɛawed-d ad nesɛeddi, mulac ad newwet ad nɛeddi, ass-agi ya ɣur-neɣ un problème technique. Donc, ur nezmir ara ad nkemmel akkagi. Le son yettruḥ yettuɣal. Même le problème, la connexion, c'est un problème de connexion. Donc, il vaut mieux ad neḥbes bac ur ken-nesɛettib ara. Ma yella ladɣa ma yetteffeɣ-d ṣṣut, ur d-yetteffeɣ ara mliḥ. Voilà. D ayen zemreɣ ad t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.